lar bi yɛn ŋäc. An kä ŋa mɔ te cɔw bia yɛ ŋa̱c ba nyuɔ̱th yɛ. Kɛ wɛ tekɛ ram wa yɛ nyuɔ̱th. Ba bä rɔ ŋui̱dɛ then bä yɛ jiɔ nyama kä jiɛ run nɛ nyama kɛ ban dan te nyuɔ̱th. Kɛ ɛn juɔ̱mɛ riɛk bä ma thilɛ wut bä gan mɔr. Ɛ kuɛ tekɛ wur bä a riɛk kä kuɛ thil wur bä yɔ̱ŋ nɛy nɛ kɛ puɔ̱ny yɔ̱ŋ la gɔr kɛ yɔ̱ŋ na. Nyama rɔ nyama biɛ bi guiy nyama. Ayɔ gat ma guamä. Ay Kuoth Nhial guɔ̱di̱n ɛŋu yinɛ ku cuc guɔ̱di̱n ɛ bɛ kɔ kam wuni bi wuni la mänä walɛ gari. Ɛŋu Kuoth guɔ̱di̱n yɛ wä moydä. Kɔn mänä. Kɔn an ŋuɔ̱tdä balaŋ. Ma ji̱n ram ma kä cɔwdu tɛth thi̱n la nyuun yɛŋ jiök ŋän ɛmɛ cɔwdä. Can cɛ bi mac, okay? Kɛ ɣöö nyimaar mi wan wä röm. Mi wä kɔn kuɔ̱ɔ̱th kɛ jɛn cua̱a̱k. Ɛ bɛy nɔ. Ayo, ayo, Kuoth Nhial guɔ̱di̱n pɛlɛ kɛ kɛ. Ya bu cär balɛ. Nyama, nyama ŋun tɛm yiŋ yɔ̱ŋ nyama di. Nyama guŋ lɛ bä dhɔl nyama. Na te riɛk nyama. A wut tɛ kɛl kɛ ji̱ a riɛk. Mi cɛ te kɛl kɛ ji̱ bä a riɛk. Lakin ŋän kua la jiäk ŋän la romɛ kɛ yɔ̱ŋ kuani. Ŋän la romɛ kɛ ji̱ taamni. La rom ni ŋän kɛ ji̱ luɔmni wur mi cä jiäk tɛkɛ luɔmɛ cä jiäk. Ɛ cä jiäk tɛkɛ luɔm la ka̱a̱c jɔw. Bɛ yo̱o̱ jalä nɛ bi duun ma thurä yo̱o̱ tɛnɛ nhialä nɛ tɛnɛ nhialä nɛ. Garɛ ti kɛ ciek ëë ti kɛ luɔm ëë a nɛ giɛn ruaadu nyɛ ruac. Anɔɔr kɔ. Ɛŋu yaŋ kun nɛ a kac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ guäth yɛ. Mɛ cɛ ku cuuc in.